Kalaallit Nunaat Kinami pisortatigoortumik maanna sinniisoqarfeqalerpoq. Kalaallit Nunaatalu nunarsuup kangiani aalisakkanik qalerualinnillu niuernerata saniatigut takornariaqarnikkut siuarsaanissamik siunertaqarluni aallartitaqarfik ammarneqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep oqaatigaa. Takornariaqarnikkut aatsitassarsiornikkut allatigullu inuussutissarsiutigut ineriartorsinnaanissatsinnik suli annertuumik niuerfissatsinnik periarfissaqarpugut tassani, taamaammallu nunarsuup kangiatungaani Kinamilu aallaaveqartumik aallartitaqarfeqalerluta. Teknikkikkut ajutoornerput pissutigalugu Qanorooq kingusinaarluni aallartippoq. Kingusinaarnerpullu ajuusaarutigaarput. Uani sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmillu aallarniuteqassaagut. Qaqortumi arnaq 35-nik ukiulik Berstad Isaksen suli ujaarineqarpoq. Paasissutissat politiit pissarsiarisimasaat kingulliit naapertorlugit ujaarineqartoq ataasinngormat novembarip 22-ani unnukkut aqqarngup missaani Brugseneeqqap eqqaatigut illoqarfiup tungaanut ingerlasoq kingullermik takuneqarpoq. Politiit qatserisartullu illoqarfimmi sapaatip akunnerata naanerani ujaasigaluarnerat kinguneqanngimmat Issittumi Sakkutooqarfiup sinerissami nakkutilliissutaa qulimiguulik atorlugu ullumi aamma ujaasisoqarpoq. Berstad Isaksenimik ujaasineq ullumi ingerlaqqimmat ilaatigut Issittumi Sakkutooqarfiup qulimiguuliutaa atorlugu tasersuup eqqaa qulaavaaneqarpoq, arnarli ujaarineqartoq nassaarineqanngilaq. Paasissutissat politiit pissarsiarisimasaat amerlanngimmata qanoq pisoqarsimasinnaanera eqqoriaruminaatinneqarpoq. Qanoq pisoqarsimanissaanut misissuinitsinni arlaatigut paasisaqarnikuunngilagut qanoq pisoqarsimanissaanut. Taamaammat ajornakuusunngaatsiarnikuuvoq qanoq sumullu ingerlariaqqissanerluta. Pinerluttoqarsimasinnaanera pasinartoqarnersoq politiinut apeqqutigineqarmat ima akivoq. Misissuinerit toqqammigalugit pinerluttoqarsimanerat arlaatigut pasinartortaqanngilagut. Uani ajornartorsiutigivarput kingullermi takuneqarnerani ilimagisatsinni. Taassuma toqqammigissagaanni arlaatigut pasinartoqannginnami pinerluttoqarsimanissaq imaluunniit qanoq pisoqarsimanersoq. Ujaarineqartoq Qaqortumi kommunip allaffiata eqqaaniittoq ataasinngormat novembarip 22-ani ulloqeqqata siorna qulit aqqarngullu missaani takuneqarsimavoq. Ataasinngornermilu aamma novembarip 22-ani unnukkut aqqarngup missaani uani Brugseneeqqap eqqaatigoorluni illoqarfiup tungaanut ingerlasoq takuneqarsimasoq politiit ilisimatinneqarsimapput. Taamaammat ataasinngornermi novembarip 22-ani ullukkut aqqarngup missaaniit unnukkut aqqarngup missaata tungaanut Berstad Isaksenimik takunnissimasinnaasut sulerineranillu ilisimasaqarsinnaasut politiinut saaffiginneqquneqarput. Tasersuup tasitaani, sikutaani, taava immap sinaatungaani umiatsiaq kombo atorlugu ujaasisoqarnikuuvoq, ujaasissaarukkatta. Massakkut nalunaaqatigisinnaassaaq immaqa ujaasinertaa unitsikkallarlutigu, kisianni misissuinerit assigiinngitsut suliassartaani suli ingerlapput. Berstad Isaksen 35-nik ukioqartoq mikisunnguuvoq 1 meter 55 centimeterinik angissuseqarluni nerinnattuullunilu. Kingullermik takuneqarami qorsummik taartumik kavaajarpoq, aavaluttoq qaquartumik tulujuaraqarpoq, qernertunik qarleqarluni tunguusanillu kamippaqarpoq. Aalajangersimasumik angerlarsimaffeqanngilaq, ikinngutsimini ilaquttaminilu unnuisarluni inuuneqartuusoq politiit ilisimatitsipput. Soorunalimi arlaatigut paasissutissanik pigutta, ujaasinermut ingerlariaqqinnissatsinnut pissagutta. Soorunami ujaasineq aallarteqqikkumaarparput. Berstad Isaksen pillugu paasissutissaasinnaasut nunatsinni politiit oqarasuaataat 70 14 48 atorlugu attavigineqarsinnaapput, tassa 70 14 48. Kommuneqarfik Sermersuup allattoqarfia aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq ineqarnermut suliamut attuumassuteqartuni ukiuni tallimani arfinileriarluni akuersiseqqaarnagu iliuuseqarsimavoq. Siullermik ineqarnermut suliaq nakkutilliisunit saqqummiunneqaqqaarmat pisut sorlerpiaat qangali pineqarnersut allaqqasoqanngilaq. Nakkutilliisulli allattoqarfiata kommunimut maanna akissuteqarluni isornartorsiuinini itisilerpai. Nakkutilliisut pingasunik assersuuteqarput. Suliaq ataaseq Asii Chemnitz Narupip borgmesteriunerani 2016-imeersuuvoq marluullu 2017-imeersuullutik. Taakkunani borgmesteriusoq inuussutissarsiornermi attartornermut isumaqatigiissutit pingasut atsiorsimavai. Tassa isumaqatigiissutit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap akuersissutigisimanngitsai atsiorsimavai. Danmarkimi kalaallit illoqarfinni peqatigiiffiisa Kattuffiat Inuit ukiut tamaasa Kalaallit Nunatsinnut juullimi inuulluaqqussutigalugulu ataatsimoortarnerat ukioq manna Horsensimi ingerlanneqartussaagaluartoq coronavirusip tuniluunnera pissutigalugu unitsinneqartoq Kattuffik Inuimmi siulittaasoq Camilla Sising tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Vejlemi juullimut inuulluaqqusineq ukiorpassuarni ileqquusumik decembarip aallartinnerani aaqqissuunneqarluni immiunneqartarpoq. Tamannalu juulliaqqami KNR-ikkut nunatsinni aallakaatinneqartarluni. Aaqqissuussarlu ukioq manna Horsensimiittussaagaluarpoq. Aaqqissuussinerlu kalaallit Danmarkimi najugallit, ilinniartut, peqqissartut, politikerit allallu ilaquttaminnut juullimi inuulluaqqusinissamut periarfissatut atortaraluarpaat. Maannakkorpiaq coronavirusertut 300 angoqqippaat. Tunillatsissimasummi nutaat 124 sapaatip akunnerata naanerani paasineqarput. Taakkulu kommunini pingasuni nalunaarsorneqarsimasut nunatsinni nakorsaaneqarfimmit ullumi ilisimatitsipput. Qasigiannguani tunillatsissimasut nutaat sisamat paasineqarput. Taakkulu suminngaanniit coronamik tunillatsissimanersut misissorneqaleruttorpoq. Upernavimmi tunillatsissimasut nutaat 82 paasineqarput, Ilulissani tallimat kiisalu Nuummi 33. Taavalu erseqqissaateqalaassaagut. Nunatsinnit oqartussaaffigineqanngitsut ilaat, tassa suliffeqarfiutilinnut niuernermullu tunngassuteqartut danskit naalagaaffiata ataaniittut nunatsinniit oqartussaaffigineqalernissaat Naalakkersuisut suliniutigileruttoraat tallimanngormat ilanngutassiaraarput. Ilanngutassiap naanerani oqaatigaarput oqartussaaffimmik angerlaassinissaq aningaasartuutitaqarnavianngitsoq. Inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisup oqaatigigaa. Taamatulli oqarneraanerput eqqortuunngilaq. Inuussutissarsiornermulli niuernermullu naalakkersuisoq Pele Broberg ima oqarpoq: Oqartussaaffimmik angerlaassinissaq aningaasartuutitaqangaarnavianngitsoq. Coronavirusi sammiinnassavarput. Nappaatimmi, Upernavimmi nunaqarfiinilu tuniluunnerani nunaqarfiit aamma isiginiarneqartariaqarneri nunaqarfinni Aappilattumi Naajaani Innaarsunnilu aqutsisut siulittaasuata Karl Petersenip kissaatigaa. Soorlu misissuisoqarnerusariaqartoq taanna isumaqarpoq. Illoqarfinni covid-19-imut misissuisarfeqartuni misissortereernermi imaattumik SMS-imik nassiussiffigineqartarpugut. Ullunili makkunani Upernavimmi covid-19-ip tuniluutileruttornerani nunaqarfimmiut taama periarfissaqanngillat. Immaqa ikaatsalersinniarneqartut Upernaviup ajunngikkaluarput, testerisartut, kisianni nunaqarfimmiorpaatsiigamik, nappaalisarpatsillu taakkua isiginiarneqarnerusariaqarput immikkut ikassiissuteqarnikkut. Upernavimmi coronavirusimik tuniluuttoqangaatsiarmat peqqinnissaqarfiup artukkerneqarnerata kingunerisaanik nunaqarfimmiut isiginiarneqanngippallaartut Karl Petersen isumaqarpoq. Soorlu missinnaarpoq, nunaqqatit allallu nunaqarfimmiut sumiginnagaasut. Taava taamatut aamma sullinneqarnermikkut inuppatsiigamik taamatut sullinneqarnermik testerisarnermik ajornartitsinerat. Upernaviup nunaqarfiini qulingiluaasuni najugallit illoqarfimmisulli misissortinnissamut periarfissaqanngillat. Aatsaalli Upernavimmukarlutik misissortissinnaasarlutik nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuat oqaluttuarpoq. Upernavimmi testeri atulermat ilai Upernavimmut misissortikkaartarnerminni ilisimatinneqartalersimapput nunaqarfinnut apuuteriarlutik coronartut. Taamaalilluni nunaqarfiit paalitsuit aamma uanga najugaarisara aamma taamani eqqigaalluni. Coronavirusimut misissuinernut misissuut Upernavimmut nassiunneqartoq sapaatip akunnera kingulleq oqaluttuaraarput. Taannali naammanngitsoq Karl Petersen aamma isumaqarpoq. Tassa testerisarneq qujanartumik maani Upernavimmi pitsanngariarpoq Upernavimmiinnaq. Kisianni nunaqarfippassuarni paasisakka malillugit imatut inissisimagamik, napparsimasarpassiisimagamik nualliillutik ilaatigut, soorlu pasinarlutik imminut taama oqartarneq malillugit. Ulluni makkunani Upernaviup eqqaa nunaqarfiillu suli sikunngillat. Taamaammallu nunaqarfimmi coronavirusimik tunillatsissimanermik misissuisoqarnissaa aqutsisuni siulittaasup oqartussanut kaammattuutigaa. Timmisartut angallanneqarsinnaanngippata testerinerit. Taava suleqatigiinnikkut, soorlu Arctic Commando ikaatsigalugu taamatut nunaqarfinni naasaalluni misissuisarnissaa piaartumik kissaatiginarpoq. Nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen Upernavimmi nunaqarfiinilu pissutsinut ilaatigut tunngatillugu ullumi attavigigaluarparput, ilanngutassialli suliarinerani akissutisinata. Coronavirusi allanngortoq omikron Japanimi aarlerigalugu nuna aqagu matusussanngorpaat. しかるべきタイミングで、コロナについても発表したいと考えています。 Ministeriuneq Fumio Kishida ataasinngornermi taama nalunaaruteqarpoq. Nunanit allaneersut novembarip 30-aninngaanniit Japanimut tikissinnaanerat inerteqqutaalissaaq, ministeriuneq oqarpoq. Nunanit aalajangersimasuneersut Japanimut isersinnaanerannut inatsisit sukannersooreerput. Coronamullu allanngortumut omikronimut akiuussutissaq ilumut iluaqutaanersoq suli tamakkiisumik qulakkeerneqanngikkaluartoq Japanimi qaammatip tullianiit akiuussusersuiniarlutik aalajangerput. Röstat nej har kammaren godkänt förslaget att utse Magdalena Andersson till statsminister. Magdalena Andersson sapaatip akunnerata ingerlanerani aappassaanik Sverigemi ministeriuninngorpoq. Andersson Sverigemi arnani siullerpaalluni sapaatip akunnera kingulleq ministeriuninngoqqaarpoq. Nalunaaquttalli akunneri arfineq-marluinnaat tassani atalluni. Naalakkersuisoqatigiinnimmi suleqatigileraluagaat kinguninnguaq tunuarput Anderssonilu tunuartariaqalerpoq. Kingorna ikinnerussuteqarluni naalakkersuisuutitaqarnissaminut misileeqqippoq. Inatsisartullu 101-it akuersipput, 173-it akerliusut, 75-illu akerliunatilluunniit tapersiinngitsut. Andersson taamaalilluni ikinnerussuteqarluni ministeriuninngorsinnaalerpoq. Inatsisartunimi ilaasortat akerliusut 175-iniit amerlanerunngimmata ikinnerussuteqaraluarluni nuna siuttuuffigisinnaavaa. Kalaallit Nunaat Kinami pisortatigoortumik maanna sinniisoqarfeqalerpoq. Tamannalu malunnartinniarlugu sinniisoqarfiup pisortaata Jakob Isbosethsenip sinniisoqarfiullu allattaata Yang Xinshup erfalasorput illoqarfissuarmi Beijingimi amuaat. Kinami illorsuit portusuut alutornartullu akornanni erfalasorput takussaalerpoq. Tamannali sioqqullugu Kinami coronavirusip tuniluunera pissutaalluni sinniisoqarfiup pisortartaava sulilinnginnermini sapaatit akunnerini pingasuni akunnittarfimmi ineeqqami mattusimaqqaarpoq. Assut ilungersunarpoq. Maannakkulli anilluni nuanneqaaq. Novembarip 18-ianni sinniisoqarfimmi sulilerama erfalasorput amuarput kiisalu Savalimmiuniit Danmarkimiillu aallartitat ilassillutigit, Jakob Isbosethsen oqarpoq. Beijingimimi sinniisoqarfik Kalaallit Nunaata Asiami ingammik Kinami aningaasaqarnikkut, niuernikkut kulturikkullu attaveqaataanik siuarsaanermik suliaqartussaq ammarneqarpoq. Kinallu saniatigut Japanimut Korea Kujullermullu aamma attaveqartassaaq. Nunattalumi Kinami aallartitaqarfeqalernera nunamut niuerfigisamut eqaannerusumik suleqateqarnissamik aallaaveqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata nunanullu allanut naalakkersuisup Múte Bourup Egedep oqaatigaa. Tassa nunarput, nunarsuup kangianut pingaartumillu Kinamut annertoorujussuarmik niuerpoq, taamaalillunilu atugarissaarnermut tunngavigut tassannga aallaaveqarlutik. Taamaammat pissusissamisoortumik nunamut niuerfigisatsinnut nunarsuullu immikkoortuani niuerfigisatsinnut annertuumut Taamatut aallartitaqarfeqarnerput suli annertusaasinnaanermik aammalu eqaannerusumik suleqateqarnissamut tunngaveqarnissamik pilersitsinissaa taanna siunertaavoq. Kalaallit Nunaatami nunarsuup kangiani aalisakkanik qalerualinnillu niuernerata saniatigut takornariaqarnikkut siuarsaanissamik siunertaqarluni aallartitaqarfik ammarneqartoq Múte Bourup Egedep Qanoruumut oqaatigaa. Tassa pingaartumik aalisakkanik qalerualinnillu avammut niuernitsinni annertoorujussuarmik Kinamut niueruteqarpugut aammalu nunarsuup kangiatungaanut soorlu Japanimut. Taamaammat taakkua saniatigut aamma takornariaqarnikkut aatsitassarsiornikkut allatigullu inuussutissarsiutigut ineriartorsinnaalissatsinnut suli annertuumik niuerfissatsinnik periarfissaqarpugut tassani, taamaammallu nunarsuup kangiatungaani Kinamilu aallaaveqartumik aallartitaqarfeqalerluta. Kalaallit Sinniisoqarfiat sapaatip akunnerani kingullermi ammarpoq. Erfalasorput maanna Beijingimi savalimmiormiut erfalassuat Dannebrogilu sanileriillutik qallunaat aallartitaqarfianni aalajangersimasumik amuneqartalerput. Tullinnguuppullumi nunat allat annertuumik niuerfigineqartut aamma nunatsinnit aallartitaqarfeqalernissaat. Pissusissamisoorpoq aamma nuna namminiileriartortoq namminiussuseqarlunilu nunani allani suleqateqarusuttoq taamatut alloriartussaavoq. Tullinnguussassagut aamma tassaapput nunat allat niuerfigisagut annertuut taakkualu piffissami qaninnerusumi aamma pilersaarusiorfigalugit ingerlatilernissaat Naalakkersuisut siunertarivaa. Covid-19-ip tuniluunnera pissutsillu nalinginnaasuunerusumik ingerlaleqqippata sinniisoqarfik Naalakkersuisut siulittaasuata aamma nunanut allanut naalakkersuisuusup tikeraarnerani pisortatigoortumik malunnartinneqassaaq. Tamannalu aappaagu pissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Taamaalilluta maanna Qanorooq tamaanga naanialissavarput. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaaffigineqarsinnaammata. Ataasinngorneq naalluarisiuk.